Natumtum nin kalayo ang sarong warehouse sa Zone 1 Barangay San Jose, Milaor, Camarines Sur, alas 7:37 kasubanggi. Sigun kay Fire Senior Inspector Ronel Capardo, ang Municipal Fire Marshal kan Milaor Fire Station. Sarong empleyado sa kataning kan bakery kan warehouse, ang nakadiskubre kan insidente na tulos man ipigpaabot sa indang kaaraman. Sa inisyal nindang investigasyon, nagpuonan kalayo sa salit na opisina sa laog kan warehouse na uminabot sa primerong alarma. Pagdating namin ma'am sa area, nakapag-conduct na yung mga personnel, employee ng Phone Realty Corporation ng initial firefighting using fire extinguisher, pero still hindi na enough yung fire extinguisher para ma-suppress yung apoy. Mostly ang content ng office is syempre mga computers, office supplies, and some electronic devices na nandoon. Pero kung pinag-uusapan natin yung content ng warehouse, is wala naman nasunog sa content ng warehouse. Pigkakarkulo naman naabuton sa 135,000 pesos ang winalat na danyos kan insidente. So ngayon ma'am, mas pinaiting namin yung monitoring, inspections, and even yung campaign seminars namin sa mga establishment, lalo naman yung mga prone area. Huwag mag-overload ng mga saksakan. Kapag hindi gamit yung mga appliances or even like sa computer sa opisina, is tanggalin. Lalo pa as what you said ma'am, matagal walang tao sa mga opisina. So dapat nilang tanggalin yung mga saksak doon. So octopus connection dapat na iwasan. Sa presente, nagpapadagos pa ang pigsasagibong investigasyon kan BFP asin pigaaram pa kung ano ang pinunan kayni. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.